So hello guys. So nakita man mo ani nga video no kani siya. So daghan kay nalingaw ani. Unya nga atong buhaton karon is ato ni ipang shout out no katong mga nang-comment ba nga. Kuyo kay sila mga comments. Mo nilang comments oh. Ma'am Julia Bianca sa Sutil Kabanyog. Wala may ni uyog dam. Wa jud pa ita. Ma'am Clara Jen Velonta Pidad ingon siya. Makalingaw man. Yes ma'am, thank you. Nya ni Ma'am Jessa Esang Vlog Sumuroy ingon siya. Sa muka oy. Ni Ma'am Evangeline Pariha, di ka nag-iisa ti, wa puy mo tabyog. Nalingaw ko. Ngayon sa si Sir Felicimo Bardinas Jr. Naadol gamay. O, at least na gamay. Nga kani si Ibib or Diniza Aligado ingon siya. Pilit man kaayo te. Mura magbilbil ray mauyog. Nga si Jean Marzado ingon siya. Okay lang. Way bugdo. Way bugdo. Ni Ma'am Lianzi Rimirata ingon si Ma'am. Karungag labyog Ma'am. Mauyog rana. Ni Ma'am Lorniel Nibris Mangas ingon siya. Di jud madala ma'am, kang paita. Ni Sir Felix Solano ingon si Sir Felix, basin si Ivana Alawi kamatch ni Muday. Ni Shelami Ibanez ingon si ma'am nga, naasis oy. Pobring tsaka, ayaw na lang day kay masakit atong pogson. Ingon si Hani Barberos, pagtarong ba? Nalingaw jud ko nimo ani day. Ni Ma'am Justy Lasola ingon si Ma'am same jud taday. Oh, daghana ta. Ni Ma'am Ivy Ann Villar ingon si Ma'am ayaw na pangandoy apps kay pilit kaayo. Si pilit. Si Sir Joe Noisy Vlog ingon siya igo lang dol ha. Si Ma'am Hazel Latayada Gildori ayaw pug sa sis masakitan ra ka. Oh, ya kani si Duran Baol Alpad ingon siya maunang mauyog iya ha madam kay ginakumbayutan naman good ni Padilla diha ma'am. Diha man siya sige pud. Kapiyutan no kuno ni Padilla ma'am. Mong nay mauyog. Ingon si Rinami Aligado. Naagamay ni yugyug. Thank you. Ni Ma'am Rosalinda Kitol Amansya. Manlingaw man ko nimo ma'am. Thank you ma'am. Ingon si Daniel Paco. Ma'am. Naamoy kape. Pinabot sa kape. Ingon si Melanie Velasco, OMG, iba na yugyug sis. Ni Ma'am Angelita Moricho, butangi og balon na may tubig dul. Ingon ni Lenfred Asentista, baklag. Ni Ma'am Geraldine Canoyon Lauron, iladra di ay nati. Nya si Ginny Igot Mumo, dili jud madala sis. Nya si Romana Mianog, wala jud mauyog dam. Askaw paita.